Ngayong hapon guys, namin diri sa bukid guys, bisag bukid ni diri namin inani tubig guys. Tubig no. Mga nang walay grape po diri sa mo, di may pasmog tubig. Tugway fluwing, napoy bomba. Sa Bisaya bomba ug sa Tagalog ni puso. Guys, may tubig yung dre. Mainom po ni. Inom po ng tubig guys. Bugnaw kayo. May isang tubig guys, mura po siyang dumoy. Muna yung tubig dis bukid. Now guys, tilaw mong tubig na mo. Di ba dumoy kayo?